Malam tahun baru tiba. Udara dingin, tapi semangat terasa hangat. Ho ho, kalian siap? Ranselku sudah penuh perlengkapan kemah. Siap, Kapten Yogi. Kami bawa sleeping bag dan banyak camilan. Tempat terbaik bukan di alun-alun, tapi di atas sana. Ayo lomba lari sampai ke atas. Yang terakhir sampai harus bakar jagung.